Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin, wa la udwana illa 'alal zalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pertama-tama, tanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Taala, nyang mana deungon kudrah dan iradah Allah, geutanyoe malam nyoe ka lheueh geutanyoe ibadat geutanyoe salat Isya, sunat rawatib, dan seumayang taraweh serta witir, bandum talakée nyan beujeuet keu saboh amalan nyang geukeubah geutanyoe singoh bak uroe akhirat. Kemudian rahmat dan sejahtera kepada Nabi geutanyoe, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Kemudian, oleh Sayyidina Ali bin Abu Thalib pernah geudeungoe bak Rasulullah. Rasulullah pernah berkata, "Inna lillahi ta'ala haulal arsy maudhi'an yusamma Hadhiratal Quddus." Sesungguh bagi Allah Ta'ala, keliling aras na saboh teumpat nyang geuboh nan teumpat nyan Hadhiratul Quddus. Wa hiya min nurin, Hadhiratul Quddus nyan geupeugét dari cahya, dari nur. Fiha malaikatun, nyang bak teumpat nyan malaikat-malaikat. La yuhsa adaduhum illallah. Nyang hana soe tudum bilangan-bilangan malaikat, melainkan Allah Ta'ala. Teuma peue tugaih malaikat di sinan? Ya'budunallah azza wa jalla ibadatan la yaftaruna sa'ah. Malaikat nyan geuibadat keu Allah bak teumpat nyan, ibadat nyang hana bosan-bosan meutiat dalam ibadat-ibadat laju. Tapi walaupun gobnyan bak teumpat nyang cukup meucahya geuduek, fa idza kana layaliya syahri Ramadan, ista'dzanu rabbahum ayyanzilu ilal ard. Apabila trok malam-malam buleuen Ramadhan, mulai malam phon tiep-tiep malam buleuen Ramadhan, ista'dzanu, geulakée idhin oleh malaikat-malaikat rabbahum bak Allah, ayyanzilu ilal ard, keuneuk treun keunoe u bumoe. Padahai bak teumpat cukup meucahya bak teumpat duek gobnyan. Watée trok buleuen Ramadhan geulakée idhin bak Allah keuneuk treun u bumoe. Malaikat nyan ureuëng patuh-patuh that. Meunyoe na Tuhan idhin, geutreun. Meunyoe hana Tuhan idhin, hana geutreun. Jangankan malaikat, langét dan bumoe. Lagée bah lheueh tanyoe deungoe hadih malam baroe, langét dan bumoe dilakée idhin bak Allah untuk jimarit watée trok buleuen Ramadhan, keuneuk peugah ureuëng nyang puasa-puasa geumbira nyang cukup rayeuk, itulah tamong lam syeuruga. Nyan dum bumoe langét hana akai. Tapi keuneuk marit nyan ilakée idhin bak Allah. Padahai teukeudi marit peue keusalahan jih langét bumoe, hana salah sapeue. Ijak peugah geumbira that, seunang that-that ureuëng-ureuëng mukmin puasa Ramadhan akan tamong lam syeuruga. Kon ata kon-kon keuneuk marit nyan, tapi lakée idhin bak Allah. Tapi geutanyoe seulaku hamba Allah, ata Tuhan hana idhin, mungken tamarit-marit laju. Jadi, pane ét banding geutanyoe ngon makhluk Allah nyang hana akai. Ya, padahai langét bunoe keuneuk lakée marit ata göt jih. Keuneuk peugah ureuëng puasa Ramadhan meuteumeung tamong syeuruga, maka hana salah nyang marit ilakée idhin bak Allah. Geutanyoe tamarit-marit laju, boh na idhin Allah, boh hana idhin Allah. Nah, keuneuk peugah, pakriban brok geutanyoe, tapandang ngon makhluk Allah hana akai. Tanyoe itreun ju bak babah, meuupat-meuupat, teumaki, meutulet, tumpah-tumpah bohong, iteubiet bak babah laju. Hana lakée-lakée idin bak Allah Taala. Jadi nyoe dum takalon, dum barang hana akai lakée idin bak Allah. Apalagi malaikat, nya geulakée idin bak Allah untuk treun keunoe u bumoe. Teuma peue maksud awaknyan? "Wa yusalluna ma'a bani Adam." Ikeuneuk seumayang malaikat sajan geutanyoe. Mah lah na leumah. Nah, keuneuk seumayang sajan geutanyoe. Lalu geuidin lé Allah. Amban geuidin, "Fayanziluna kulla lailatil arda." Geutreun malaikat nyan tiep-tiep malam keunoe u bumoe. Malaikat nyang cukup ramé nyan, nyang teungoh hayeue geuduek nyan dalam meuligoe nyang meucahya-cahya, buleuen Ramadhan geulakée treun keunoe u bumoe. Padahai bumoe nyoe nanggroe paleng brok. Kon na meucahya, kon na sapeue, pi lakée treun untuk geujak sajan geutanyoe, meujak seumayang sajan geutanyoe. Nyoe teumasok keumuliaan Ramadhan cit. Keumudian hikmah jih, "Fakullu man massahum au massuhu sa'ida sa'adatan la yasyqa ba'daha abada." Ka geujak dong lé malaikat sajan geutanyoe, tiep-tiep ureuëng nyang ka teupéh ureuëng nyan ngon malaikat nyan, ataupun malaikat nyan nyang ka teupéh ngon ureuëng nyan, nyoe teupéh mantong. Teupéh mantong ngon malaikat nyan, sa'ida sa'adatan la yasyqa ba'daha abada. Meuteumong keubahgiaan, keubahgiaan nyang hana brok-brok lé óh lheueh nyan seulama-lamanya. Nyan teupéh mantong ngon malaikat nyang teuhoreumat-teuhoreumat nyan. Ya, nyoe malaikat nyang keulileng arasy, malaikat nyang paleng teuhoreumat. Teupéh mantong ngon malaikat nyang tanyoe, geutanyoe meudapat keubahgiaan. Malah hana leumah malaikat nyan nyang jak dong sayang tanyoe, nyang ka teupéh geutanyoe. Maka nyoe ka talakée dalam keuleubihan-keuleubihan nyang ka geupeugah nyoe, beu-ék teupéh geutanyoe deungon malaikat nyan, seumoga sebagaimana geujanji lé Rasulullah, geutanyoe meudapat keubahgiaan. Nyoe teumasok salah saboh dalam keuleubihan buleuen Ramadhan nyoe. Deungon na geutanyoe jak taraweh, deungon na geutanyoe jak seumayang jamaah. Pih meunyo hana taraweh, hana jamaah, hana teupéh malaikat nyan. Malaikat geujak mita jamaah. Ha, pat na jamaah, ka trok malaikat nyan. Ramé, hana soe tudum bilangan, melainkan Allah Taala. Teuma lah hana leumah bak tanyoe malaikat nyan, mungken meunyoe leumah, meutamah yakin lom geutanyoe dalam taibadat jeuet teupéh ngon malaikat nyan. Keumudian keuleubihan taraweh malam nyoe, malam nyang keulimong Ramadhan. Meuteumé pahala ureuëng taraweh malam nyoe seolah-olah ka geujak seumbahyang bak Masjidil Haram, Masjid Madinah, dan Masjid Aqsa. Nah, teumasok malam nyoe tanyoe meuteumé keuleubihan seolah ka trok bak dua boh teumpat nyang suci nyan. Nyoe dum geubri keuleubihan malam nyoe. Keumudian malam singoh, malam nyang keunam Ramadhan, soe nyang taraweh malam nyang keunam, meuteumé pahala gobnyan, pahala malaikat nyang tawaf Baitul Ma'mur. Ha, Baitul Ma'mur nyoe bak langét nyang keutujôh. Ha, faedah, keuleubihan malaikat-malaikat nyang tawaf Baitul Ma'mur meuteumé pahala keu geutanyoe taraweh malam singoh. Lalu dilakée amphon geutanyoe lé tiep-tiep batée dan lé lumpur-lumpur. Ha, leuhop-leuhop nyan brôh-brôh putôh, ilakée amphon keu geutanyoe deungon taraweh singoh, malam singoh, malam nyang keunam Ramadhan. Ha, nyoe keuleubihan-keuleubihan nyang Allah geujok keuleubihan nyoe hana kureueng. Ha, sebagaimana baleuh tanyoe kalon deungoe hadis, ha, bak hadis kudusi, laksana jarom nyang taculok lam ie, ban tatarék jarom nyan, padum na dimeukeumah ie bak jarom. Dum nan keuh kureueng. Ha, bék tapike nikmat bak Allah miet that. Tanyoe dum le murah Allah Taala. Maka dalam nyoe, ha, talakée beu-ék meuteumé keuleubihan-keuleubihan nyan deungon lewat beu-ikhlas dalam ibadat geutanyoe. Keumudian, seudeukah ikhlas malam baroe, malam nyang keupeuet Ramadhan, berjumlah 2 juta 6 6.500 rupiah. 2.006.500 rupiah. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.